campeón, bien. Delegado Fozaneldi, pase por secretaría. Delegado Fozaneldi, pase por secretaría. Juez árbitro de la prueba, pase por secretaría. Pareces un pitín. A ver si nos da cuerda y tal. Segunda subcampeona d'Asturias, Estefanía Olay, del Atlético 17. Décima, Yanina Braña, Atlética Vilesina, con gijonés 3:32.74. Y decimosexta, Luna Mejido, Atletismo Narcea, 3:04.55. Quinto, Vegas, Atlético Gijonés Cumeru, 3:22.94. Decimosegundo, Diego Rivero, Gijón Atletismo, 3:33.19. Y decimoctavo, Rodrigo Gallego, Oviedo Atletismo, 3:30. Asturias, un salto de 4:02, Pablo Jeremías, del Antonio Max. Infantil masculino, tercer clasificado con tiempo de 3:04.52, Pablo.